Ko heritage mo hai kwrwi de. So nai buphang podre pod bungai oro. Hingke hello, hai helam sogo monai jara tai ani amba babuni sak somo rongo. Hello guys. हाँ दोस्त, तो फिर बोलो, आज हम लोगों का posting change हुआ ना? आज हमारा पोस्टिंग चेंज हो रखा है गाइस। तो आज हम जाएंगे विवेक के ठाव पर, विवेक जाएगा हमारे जलाहली पे। जलाहली ना लोकेशन। तुम हो जलाहली क्रॉस पे, ठीक है? Ke chini posting change ka, chini posting mane Jalahali dige. Ke ekta gana kaisa tamo sanai. Ke gana kaisa park naithotok tongo. Ke aro thangwi ang phunukna chesta khainai. So norok ani logi tongdi. Ke hope khaio norok tini vlog o enjoy khaina ke malai sinai. Ang siri bus phai. A few moments later. Finally, sopaikha. Ani a jaga o je Dasarahali hwnmani. Borok kwbangma jani jani kamrogo eba takibo thangjago. Finally, to finally, go road cross khaikha tabuk. Tabuk thanai chwng chini duty eba chini level, mane posting ka, mane bwskango sobaikha. So, ekari nai tongdi. Bwskango khe mane o, mane abo ta metro station ko. Abo Dasarahali metro station. Ko omo khe chini lab. Ko chwng jima khologo. Khol, khol, khol. Ko khologoi tonglaio. Chwng chwng malik oroni. Ko lab mung khe Matushri Diagnostic Center. Diagnostic Center. Ko tabo bisingo hablai garai. Omo khe chini mane jara jara oro duty eba posting khlainai borok rok ta. Hingke ang nono samani ani je lab eba ang ani je mane abo khlaimani posting a gana o kaisa park tongnai komono a park. Twi rok kotorma tongo ya. Mane naithok rok ta hingke oro bui mane morning walk khai phaio. Plus yang de o park ni kaisa lama tongo ta. Hingke yang twino mane ayang kaisa lama chikon sa tongo, hingke yang twino job eba school eba college o thana thangwi tonglaio. Mane ha naikhe naithotok ta. Tangmale borok rok bo ha lai tongo, plus ke bui bo ha morning walk khai khai tongo, jani sabai plus oro hano o pukhir kodomo aro bo nungnai ke twi takhuksa bo ke aro kaisa island hai tongo, a kwcharo chini je cha, Tiprasa borok ni chamung rok mane muya mani mane jodi mane was tongo khe muya bo tongnai, so muya kharang sio abono. Khe ang kisa round ri phunuknai mo park bahai. So norok tobo nugwi manna. Mane mo round like Dimsagar hai no khe mo khe tisa tor kha aswk se. Khe to ang phunuknai rok khasoi khe nai tongdi. Hingke o park mane same no ta sana thangkha mane chini Tripura eba chini Agartala o je Dimsagar haino sana thangkha. Ko round ekdom pura mo hai khe rijak ta. Koto mane bisingtwi kwchar de jemon Dimsagar ni kwchar de kaisa chikon sa lama tongmani mane market phano thangmani yabo hai kaisa lama tongo oro bo. Ang short short clip khe phunukmano bahai. Oro naithok tok hai. Mane Bangalore khe park ni obab se kwrwi. Borok mane tamo sanai hano park emon je kwbang khe khai khai tono je jate tamo sanai borok fit tong tong hinwi je tong. Khe plus norok podre pod mane ekta park o na podre pod mane buphang rok nugwi manai. Khe tei kaisa o ayang kaisa kaisa ayang di kaisa tongo. Mane kisa tamo sanai o heritage ni bising hai. Khe ayang digi buphang podre pod tongo khe ang nokno phunuknani chesta khaina. So nai tongdi khe tabuk short clip ko phaikha metro komo khe abo chole ta mane electric bai. No naithok tok. Khe ang naigrai next Sunday o ang jodi time mankhe mane metro rok kai kisa berai phunukmani jaga rok. Abono norok ani video eba ani YouTube channel eba ani abo subscribe khai tondi jate ani video ni notification mani jate. So kang samani o komo kaisa island hinai. Khe oro o abo o mane chini muya eba wa buphang tongo iko nukha na. So omo nugwi no chana muchungwi thangkha plus nok bo kharang mai chwng thangsio. Khe omoni ukulok digi teibo naithok tongo jaga. Tei abo khe Dasarahalli mane mabota metro station. Thayungo kaisa metro abo train thangbai khe ta. Ka ang phunugwi se maliya phunuknani tongmani. Mane abo hani speed bele electric. So iko abo khe mane rail lama haino ta abo khe electric bai choli ta. Tao office time de. Bus eba than bus. Bus arang ang metro. Khe ang samani o park ni kaisa bolong tongo, oro boder bo buphang tongo. Norok nukmana ani ukulok tongo, bwskango kolom tongo. Mane sana thangkhe ang khe miya ang phaikha do. Miya ang phaikha mane Heritage Park hai ma tongo puila to. Abono onek mane tamo sana thanda wng tongo ta, tamo buphang tongmani onek abo wng tongo. Ang phunuknani ukulok tongo. So Heritage mo hai kwrwi jabo. So nai buphang podre pod bungai oro. Ma. Hey re. Ri nai. Kre. Omo same sini Heritage Park o tongma hai. Tongo podre pod ke, podre pod no buphang nukmanai. Ke omo no best thing mane Bangalore ni park o. Mane jikono park o phano norok podre pod buphang rok mane planet rok nukmanai. Ke bo nukmana norok. Mane borok saimano ta. Borok saimano je buphang ni value tamo, so abagwi borok buphang ko bisi thebo. Ko. Abo yang Bangalore no best hinwi mane park o thangkhe nugo ta. 3 hours later. Abo phalo wak bahan. Eng phalo wak bahan. Wow. Hingke iko tabuk kaisa dogano phailaijak, mane diboni chajaknai kisa naphano hingke. Ha? Egg rice do. Hingke phailaijak, ang to hostel ni no mai tihaikha. Hingke oro dogano abo simi mane mui simi pai tlang thangkha. Abo nai tongnai rok. Hingke iko dogan thangwi abo Tokti Bazar, o Tokti Bazar mo mane duita waisa 30 taka aswk dam yang naisre. Kukur kaisa tihaikha. Rang rok kwrwi khe ba ma ses, ko mo no bima kari sini. Turturi. Hingke abono biro lokhna. So, paisa bainai biro en khari. Hingke mairok to sabai khe diboni. Hingke diboro khe mane aswk mane tamo sinai rugi rok mane eba patient kono test rok khaina phaiya. Phungo simi kisa busy wngo. Khe to phungo khe to abo biro rok bo phai maliya. Khe tabuk tamo sinai biro bo motamoti lokha khe biro no end khaina time phaikha. Khe next vlog o malaina. Khe ang uansuk tongo, next Sunday rogo ang mane metro bai mane kisa jaga kaham kaham o nokno berai phunukna hinwi ang uansuk tongo. Abono norok subscribe khai tongdi kwtal khe. Khe next vlog o malainai. Abono.